Herkese merhabalar. Irmak Örgü İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Büyük bir plaj çantası yapıyoruz. Günlük hayatta da çok rahatlıkla kullanabileceğimiz, büyük çanta seven hanımlar için de ideal bir çanta. Makrome ipiyle yaptım. Çantamın içini açıyorum. Bütün ihtiyaçlarımızı karşılayacak büyüklükte. Katlıyorum. Tabanında bir motif kullandık. 4 tane motiflerini de kenarlarına birleştirerek 5 motifle yapıyoruz. Şöyle bir çanta süsü yaptım. Yaprak modeli. Açıklamalar kısmına linkini atacağım. Çantamızın askısı ister elde ister omuzda rahatlıkla kullanabileceğimiz çantamız. Burada istersek sade yapabiliriz. İstersek her motifini ayrı renklerle yapabiliriz. Polyester iple, rafya iple, kağıt iple, her türlü iple yapabiliriz. Örnek olarak gösteriyorum. Kağıt iple yaptım. Kağıt iple yaptığım çantamda çok güzel oldu. Aynı ölçülerde. Çantamız için kullanacağım ipim Diva Koton Makrome. 230-270 gram arasında. Renk kodu 02305. İpimin kalınlığı 4 numaralı tığ kullanıyorum. İpimi aldım. 2 parmağıma doluyorum. Alttaki ipten tığımı geçirip üstteki ipi alıyorum. Kenardaki ipten ipimi çekip bir zincir çektim. Sihirli halka yaptık. Halkamı da kısa ipimi çekiyorum, küçültüyorum. Bir zincir çekmiştik. Bir kez daha çekiyorum. 2 zincir çektik. Tığıma doluyorum. Halkanın ortasına batırıyorum. İpimi çekiyorum. 3 tane ilmeğim var. İkisinden geçiriyorum. Son ikisinden de geçirip ikili trabzan yaptım. Tığıma doluyorum. Halkanın ortasına batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Zinciri saymıyoruz. 12 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane yaptım. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ilmeğimi yükselttim. Kısa olan ipimi çekiyorum. Halkamızı küçültüyoruz. Şimdi başlangıçta 1-2 zincir çekmiştik. Üçüncü noktaya, trabzanın tepe noktasına ters taraftan tığımı içerisinden geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum, tığıma aktardım. Trabzanın tepe noktasından tığımı geçiriyorum. Düz tarafını çevirdim. İlmeği de elimle tutuyorum. Şimdi şu boşluktan tığımı geçiriyorum. İlmeği tığa alıyorum. İpimi alıp biraz çekiyorum, sıklaştırıyorum. Tığıma doluyorum. İpimi çekiyorum. 1 2 2 zincir çektim.
Tığıma doluyorum. Zinciri çektim. Boşluğa batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Burada zinciri de trabzan olarak sayıyoruz. 2 trabzan oldu. Tığıma doluyorum. Kısa olan ipimi de şöyle alıyorum. Şimdi yanındaki boşluğa batırıyorum. Trabzanın tepe noktasına ipimi alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğa bir kez daha batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Yanındaki trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. Bir kez daha batırıyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Yanındaki boşluğa batırıp 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. 24 tane trabzan olacak. 24 tane trabzan yaptık. Başlangıçta zincirle bir trabzan yapmıştık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. 24 tane trabzan yaptık. 1, 2 zincir çekmiştik. Üçüncü noktaya trabzanın tepe boşluğundan ters taraftan tığımı alıyorum. İlmeğimi tığıma alıp içerisinden geçiriyorum. Şurası bizim boşluk olan yer. Şimdi burada son trabzanın tepe noktasından tek taraftan tığımı içerisinden geçiriyorum. İlmeğimi tığıma alıyorum. İpimi çekiyorum. İpimi doluyorum. İçerisinden geçirdim. Bir, iki zincir çektim. Zincir çektiğim noktaya tığıma doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Aynı noktaya bir kez daha ikili trabzan yapıyorum. Zincirle beraber 3 tane trabzan oldu. Bir zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın tepe boşluğuna tığıma doluyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir, aynı boşluğa 2, 3. Bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkincisine tığıma doluyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk atlıyorum. İkincisine 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10, 11, 12. Son üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Bir tane atlıyorum. İkincisine batırıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Trabzanın tepe noktasından tığımı içerisinden geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum. Boşluktan tığımı içerisinden geçirdim. İlmeğimi
tığıma alıyorum. Tığıma doluyorum. İçerisinden geçiriyorum. 1 2 2 zincir çektim. Şimdi motifimiz yuvarlak, kare haline getiriyoruz. 2 zincir çektim, tığıma doluyorum, aynı boşluğa batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 tane. Bu bizim köşemiz. Bitirdiğimizde öbür yarısını tamamlıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir boşluğuna batırıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Öbür bir zincir boşluğuna batırıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3 bir zincir çekiyorum. 2 tane üçlü trabzan yaptık. Bir zincir boşluğuna tığıma doluyorum. İkinci köşemizi yapıyoruz. 1 2 3 3 tane trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çektim. Tığıma doluyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. İki tane üçlü trabzan yaptıktan sonra bir köşe yapıp başlangıç noktamıza gelelim. 1 2 3 4 başlangıçta 3 tane yapmıştık, yarım bırakmıştık. Bir zincir çektim, tığıma doluyorum, aynı boşluğa batırıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Motifimiz kare oldu. İlmeğimi uzatıyorum. Trabzanın tepe noktasından tığımı içerisinden geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum. Tepe boşluğundan çıkarttım. Şimdi burada bir zincir boşluğunda tığımı geçiriyorum. İlmeğimi tığa alıyorum. Bundan sonra köşelerimizi hep bu şekilde yapıyoruz. İçerisinden tığımı çekip ipimi çıkartıyorum. 1 2 2 zincir çektim. Tığıma doluyorum. Aynı boşluğa batırıyorum. Zincirle beraber 3 tane trabzan oluyor. Bir zincir çektim. Bu bizim köşemiz. Yarım bırakıyoruz. Dönüşte tamamlıyoruz. Tığıma doluyorum. Bir zincir boşluğuna batırıyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bundan sonra artık hep bu şekilde ilerliyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir boşluğuna batırıyorum. Üç tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir çekiyorum. 2 taneydi. Bu sırada 3 tane oluyor. Boşluğa batırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Köşeye geldik. Tığıma doluyorum. 1
2, 3. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğa tekrar 3 tane trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Motifimizi artık bu şekilde ilerleyerek büyütüyoruz. Ortasından da sayarak 1, 2, 3, 4, 5. sıradayız. 12 sıra yapalım. Son köşemizi yaptık. Bir zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 sıra yaptık. İlmeğimi tığa alıyorum. Trabzanın tepe noktasından ilmeğimi geçirdim. İlmeğimi tutuyorum. Orta boşluktan ilmeğimi alıyorum. İçerisinden geçiriyorum. Bir tane zincir çektim. İkinci trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yanındaki trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir zincir boşluğuna geldim. Boşluğa batırıyorum. Sık iğne yaptım. Bir kez daha batırıyorum. Sık iğne. 3 trabzan yapmıştık. İlkine batmıyoruz. İkinci trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. Sık iğne. Yanındaki trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. Sık iğne. Bir zincir boşluğuna 2 tane sık iğne. Üçlü trabzanın da 2 tane sık iğne yapıyoruz. Sık iğne yaparak köşeye geldik. Köşeden önceki boşluğa sık iğne yapıyorum. Trabzanın tepe noktasına batırdım, sık iğne yaptım. Yanındaki trabzanın tepe noktasına batırdım, 2 tane sık iğne yaptım. Bir zincir boşluğuna geliyorum, 2 tane de boşluğa sık iğne yapıyorum. İkinci trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum, sık iğne. Yanındaki trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum, sık iğne. Boşluğa geldim. 1, 2. Sık iğne yaparak başladığımız noktaya gelelim. Sık iğne yaparak başlangıç noktamıza geldik. Motifimiz burada bitiyor. Son trabzanın tepe noktasına batırıyorum. Sık iğne yaptım. Yanındaki trabzanın tepe noktasına batırdım. Sık iğne yaptım. Bir zincir boşluğuna batırıyorum. Boşluğa da 2 tane sık iğne yapıyorum. Motifimiz burada bitti. Motiflerimizi dikmek için ...160 santim uzunluğunda ipimi kesiyorum. ...160 santim. Dört tane motifimizi... ...kenarlara dikeceğimiz motifimizi... ...160 santim uzunluğunda ipimizi kesiyoruz. Bir tane motifimizi de taban yapıyoruz. Tabana yaptığımız motifin ipini de 4 metre ayırıyoruz. Burada şimdi ipimi çekiyorum.
Şimdi şurası bir zincir boşluğumuz, yani kaydırma yaptığımız bir önceki sırada. Buraya değil, şuradaki 2 ilmek gözüküyor. Sık iğnenin tepe noktasından ters tarafından tığımı içerisinden geçiriyorum. İpimi çekiyorum. Buradan da şurası bizim orta boşluk. Bunu değil, şu bizim ipimizi ayırdığımız ilmeğin içerisinden geçen nokta. Burası değil, yanındaki 2 tane gözüküyor. Sık iğnenin tepe boşluğundan şöyle tersten tutuyorum. İpimi alıyorum. İçerisinden geçiriyorum. Ölçümünü veriyorum. Motifimizin bir kenarı 26 santim. Çapraz ölçüyorum. 36 santim. 4 tane kenara dikmek için motifimizi yapıyoruz. Bir tane de ortaya taban olarak motifimizi hazırlıyoruz. Toplamda 5 tane motifimiz olacak. 5 tane motifimizi hazırladık. Bir tane motif ortada, 4 tanesi de her bir köşesinde. Motiflerimizi de ipler bırakmıştık. Buradaki ipi bu motifle birleştiriyoruz. Soluna ipimi yerleştirdim. Sol köşesine bu iki motifi birleştiriyoruz. Sol tarafına geldim. Bu iki motifi birleştireceğiz. Önce tabanı birleştiriyoruz. Tabanda da ipimi ayırdım. Önce bu motifi, sonra öbür motifleri birleştirerek taban kısmını bitiriyoruz. Taban motifim, kenar motifimin birini birleştiriyoruz. İki köşesini de tam karşılıklı getiriyorum. Şurası bizim ipimizi ayırdığımız nokta. Tam köşenin ortası. Buradan da tam köşenin ortasından tığımı geçiriyorum. Ayırdığımız ipi şöyle iç tarafa alıyorum. İki tane ilmeğimizi ipimi doluyorum, tığıma çekiyorum. Şimdi yanındaki ilmeğin tek tarafını alıyorum. Buradan da tam karşısına denk gelecek ilmeğimizin tek tarafını alıyorum. İpimizi altta tutuyoruz. Üçünü birden çekip kaydırıyorum. Tek kanadını alıyorum, içe bakan tarafını. Tam onun karşısına gelecek ilmeğin tek tarafını alıyorum. Tığımda 3 tane ilmek var. İpimi alıyorum. Üçünün içerisinden kaydırıyorum.
taban motifimizle kenar motifimizi birleştirdik. Tam köşeye geldik. Köşe uç noktaya. Bu bizim ipimizi bırakıyoruz. Motifimizin duvar kısmını birleştireceğiz. Ayırdık. Öbür motifimi alıyorum. Köşeleri yine denk getiriyorum. Tam köşenin orta noktasından burada bıraktık. Şuradan tığımı batırıyorum. Buradan da tam köşenin uç noktasından alt taraftan tığımı geçiriyorum. Şimdi üçünü birden çekiyorum. Şimdi aynı şekilde tek tarafını alıyorum. Öbür motifimizin de tek tarafını alıyorum ilmeğin. Üçünü birden kaydırıyorum. Çantamızın tabanına 4 tane motifimizi birleştirdik. Şimdi duvar kısmını yapıyoruz. Çantamızın duvar kısmını yapıyoruz. İki motifimizi karşılıklı getirdik. Şimdi şu nokta tam bizim ipimizi ayırdığımız nokta. Oradan tığımı geçiriyorum. Burası bizim tabanımızın tam uç noktası. Şu baştaki ilmekten, yani tam ortasındaki ilmekten alttan tığımı geçiriyorum. Tek tarafını alıyorum. Bu da bizim birleştireceğimiz motifimiz. Onu da alttan tek tarafını alıyorum. İpimi altta tutuyorum. 3 tane ilmeği hepsinden tığımı geçirip kaydırıyorum. Yanındaki ilmeğin tek tarafını alıyorum. Tam onun karşısına denk gelecek ilmeğin tek tarafını aldım. Tabanda yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Üçünü birden çekiyorum, kaydırıyorum. Yanındaki ilmeğin tekini alıyorum. Onun karşısına gelecek ilmeğin tek tarafını alıp üçünü birden çekiyorum. Kaydırma yaparak sonuna kadar yapıyoruz. Bitirdikten sonra da çantamızın öbür kenarlarını aynı şekilde yapıp gelelim. Çantamızın son duvarını yaptık. Uç noktaya geldik. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi içerisinden geçirip sıkı bir şekilde çekiyorum. Kalan ipimiz. Çantamızın içi, kenarları, tabanı,
Şimdi çantamızın ağız kısmını yapacağız. Yeni bir ip alıyorum. Tam çantamızın birleştirdiğimiz noktadan tığımı içerisinden geçiriyorum. İpimi aldım. İpimi çekiyorum. Bir zincir çektim. Kısa kalan iplerimizi de aradan yürütüyoruz. Şimdi hemen yanındaki yuvadan ikisini birden alıyorum. Tek tarafını almıyoruz artık. İpimi çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Yanındaki yuvadan tığımı batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yanındaki boşluğa batırıyorum. Sık iğne yapıyoruz. Her boşluğa sık iğne yaparak devam ediyoruz. Köşeye kadar gelelim. Köşeye geldik. Yanındaki yuvaya batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tam birleştirme noktamızdaki bir önceki yuvaya batırıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımda bekletiyorum. Burası bizim birleşme noktamız. Hemen onun yanındaki yuvaya batırıyorum. İpimi çekiyorum. Kaydırıyorum. Bir ilmeğe düşürdüm. Yanındaki yuvaya batırıyorum. İkisini birden alıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yanındaki yuvaya batırıyorum. Sık iğne yapıyoruz. Köşelerde bu şekilde ilk sıramızı yapıyoruz. İkinci sırada da her boşluğa sık iğne yaparak 2 sıra yapalım. Çantamızın ağız kısmında 2 sıra sık iğne yaptık. Çantamızın ağzını topladık. İlmek belirleyicimle çanta askısının yerlerini belirledim. İki motifimizi tam karşılıklı getiriyoruz. Çantamızın ağız kısmının ölçüsünü alıyorum. 54 santim. Askı için ayırdığım boşluk 16 santim. İşaretten başlayarak kenar kısmına ölçtüğüm nokta 18 santim. Bu taraftan da ölçüyorum. 18 santim. İki tarafına da çantamızın askılarını, işaretlerini belirledik. Başladığımız nokta sık iğne yaparak işaretlediğimiz noktaya kadar geliyoruz. İşaretimi çıkarttım. İşaretlediğim noktaya da sık iğne yapıyorum. Askı için zincirimizi çekiyoruz. 27 santim uzunluğunda zincir çekelim. Çantamızın askısı için zincirimi çektim. Ölçümünü veriyorum.
27 santim. 52 adet zincir çektim. Zincirimi şöyle elimle düzelterek tutuyorum. Tığımı içerisinden geçirdim. İşaretlediğim noktada ilmek belirleyicimi çıkartıyorum. Tam o noktaya tığımı içerisinden geçiriyorum. İpimi çekiyorum. Sık iğne yaptım. Yanındaki boşluğa batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yanındaki boşluğa batırıp sık iğne yapıyorum. Her boşluğa sık iğne yaparak çantamızın öbür tarafında işaretli belirlediğimiz noktaya kadar sık iğne yapıyoruz. 27 santim uzunluğunda zincirimizi çekip sık iğne yaparak başladığımız noktaya gelelim. Sık iğne yaparak askımızın olduğu noktaya kadar geldik. Askımızın ilk başladığı zincir çektiğimiz noktanın hemen dip noktasındaki boşluğa batırıyorum. İpimi çekiyorum. İlk zincirin içerisine batırıyorum. 2 ilmeğini alıyorum. İpimi çekiyorum. Tığımda 3 tane ilmek var. Üçünü birden çektim. Burada potluk olmasın diye bu şekilde yapıyoruz. Öbür sıralarda da aynı şekilde yapıyoruz. Yanındaki zincirin içerisine batırıyorum. 2 ilmeğini birden alıyorum. İpimi çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincirin içerisine batırıyorum. İpimi çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Askımızın zincirine sık iğne yaparak dip noktasına geldik. Burada da aynı işlemi yapıyoruz. Son zincirin içerisine batırıyorum. 2 ilmeğini aldım. İpimi çekiyorum. Yine zincirin dip noktasına batırıyorum. İpimi çekiyorum. 3 tane ilmeğim var. Üçünü birden çektim. Yanındaki boşluğa batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yanındaki boşluğa batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Sık iğne yaparak öbür askımızda da aynı şekilde yapıp gelelim. Askımızın zincirlerindekini sık iğneleri yaptık. İlk başladığım askıya geldim. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Tam dip noktasındaki boşluğa batırıyorum. İpimi çekiyorum, bekletiyorum. Askıdaki ilk sık iğnenin tepe noktasına batırıyorum. İpimi çekiyorum. 3 tane ilmeği birden çektim. Bunu yapalım. Bu böyle yapmazsak potluk olur, çirkin durur. Yanındaki sık iğnenin tepe boşluğuna batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yanındaki sık iğnenin tepe noktasına batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yaparak askımızı istediğimiz kalınlığa gelene kadar ilerleyelim. Çantamızın askısını 4 sıra yaptım. Çantamızı tam şöyle tutuyoruz. Tam kenar kısmından ilmeğimi bıraktım. Burada başlamıştık. İlk başladığımızda sık iğneye. Şimdi son sıramızı yapıyoruz. Tam kenar kısmından yanındaki yuvanın içerisine batırıyorum. İpimi çekiyorum.
kaydırıyorum. Yanındaki boşluğa batırıyorum. İpimi çekiyorum. Kaydırıyorum. Askımızın olduğu yere kadar gelelim. Kaydırma yaparak askımızın olduğu noktaya geldik. Askımızın ilk dip noktasına batırıyorum. İpimi çekiyorum. Askıdan olan ilk sık iğnenin tepe noktasına batırıyorum. İpimi çekiyorum. Üçünü birden çektim. Askımızda sık iğne yapıyoruz. Yanındaki yuvaya batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yanındaki yuvaya batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yanındaki yuvaya batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Askımız bitene kadar sık iğne yapıyoruz. Bittikten sonra kaydırma işlemi yaparak öbür askımızda da sık iğne yaparak çantamızın kenar uç kısmına kadar gelelim. Kaydırma yaparak başladığımız noktaya geldik. Şurası bizim başladığımız nokta. Burada ipimi çekiyorum. Başladığımız noktadan tığımı geçiriyorum. İpimi çekiyorum. Bitirdiğimiz noktadan da tekrar ipimi alıyorum. İçerisinden geçiriyorum. Buradan da ipimi iğneden geçirip iç kısmından ipimizi gizliyoruz. Çantamız bitti. Ölçümünü veriyorum. Genişliği 54 santim. Uzunluğu 27 santim. Tabandan uzunluğunda ölçtüğümüzde 39 santim. Çantamızın içi büyük bir çanta, kadraja da sığmıyor. Tabanı katlıyorum. Askıları herhangi bir potluk olmadı. İster elde, ister omuzda rahatlıkla kullanacağımız çantamız. Bu ölçülerde yaptığımızda 3 yumak ip yeterli geldi. Bir yumaktan 2 tane motif oluyor. Şöyle yaprak süsü yaptım. Çantama şu şekilde yerleştireceğim. Linkini de açıklamalar kısmında paylaşacağım. Umarım yardımcı olmuşumdur. Irmak Örgü İşleri YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kullanın. Hoşça kalın.